الحمد لله البر الودود، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا الحامد المحمود الذي هدانا إلى أحسن منهج وأوردنا أحسن مورود، واجتمعنا وإياكم في هذه الدار المباركة تعظيما لخليفة من خلائف مولانا الحامد المحمود، وهو مولانا فخر الوجود الشيخ أبو بكر بن سالم. من قرأ شمائل المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم فكأنما زاره، ومن قرأ تراجم ولي الله فكأنما زاره. وقد قال السلف الصالح أن زيارة مولانا فخر الوجود نقد ليس مؤجل، فكما اجتمعنا وإياكم محبة في هذا الخليفة العظيم مولانا فخر الوجود، نسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم مع مولانا الحامد المحمود محمد على مقعد صدق عند مليك مقتدر في عافية. Segala puji bagi Allah yang maha baik, yang maha memberikan kecintaan kepada kita. Salawat dan salam semoga tercurahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sosok yang memuji dan terpuji dari Allah subhanahu wa ta'ala, yang telah membimbing kita kepada jalan-jalan yang penuh keindahan, kepada syariat yang penuh keindahan. Dan tentunya kita telah hadir di dalam majlis, di mana majlis salah satu daripada khalifahnya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pewaris Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dikatakan oleh para aslafun as-salihin, barang siapa yang membaca atau menyebut daripada nama seorang wali atau membacakan terjemahnya atau manakibnya seorang wali, maka sama saja dia telah menziarahi sang wali tersebut. Dan dikatakan oleh para aslafun as-salihin bahwasanya ziarah kepada Syekh Abu Bakar bin Salim menyebabkan doa kita cepat dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. مولانا فخر الوجود رعته العناية من صغره رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وكبر على طاعة الله، ونشأ على الاقتداء بحبيب الله ومصطفى سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، حتى كشفت له الحقيقة قناعها وكشفت له العلوم قناعها، فصار يتحدث بالحقيقة والشريعة خلافة كاملة عن النبي محمد خير البرية صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala telah memberikan perhatian khusus kepada sosok Syekh Abu Bakar bin Salim, sehingga sejak kecil hingga dewasa, hingga menghadap kepada Allah subhanahu wa ta'ala, telah tumbuh dalam keadaan taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala, menjauhi kemaksiatan dari Allah, menjauhi maksiat kepada Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga Allah subhanahu wa ta'ala membukakan berkat istiqomahnya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Allah tampakkan hakikat daripada keilmuan, Allah tampakkan hakikat daripada ilmu-ilmu syariat, sehingga Syekh Abu Bakar bin Salim berbicara dengan lisan syariah dan berbicara dengan lisan hakikah. Dan inilah adalah hasil daripada orang yang taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. وكثيرا ما يتكلم مع أصحابه في علوم كثيرة من العشاء إلى الفجر، يتلذذون بالعلم، يتلذذون بمجالس العلم، يتلذذون بطاعة الله، لأنهم عرفوا المطلوب وهو الاقتداء بالحبيب المحبوب محمد صلى الله عليه وسلم، وهم على غاية الكمال في العلم والعمل. مع هذا لم يشهدوا علمهم ولم يشهدوا عملهم، وفي النسب في المحل الأسنى، مع هذا لم يغتروا بنسبهم، فهم دائم الخضوع والتواضع مع الله سبحانه وتعالى، عملا بقول النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم: من تواضع لله رفعه الله. Bahkan beliau Syekh Abu Bakar bin Salim, terkadang beliau duduk bersama murid-muridnya membahas berbagai macam keilmuan, disiplin keilmuan. Beliau membahas dari Isya sampai subuh. Kemudian terkadang
lagi salah satu bidang keilmuan sering kali terulang berapa kali dari Isya sampai subuh, dari Isya sampai subuh dibahas berbagai macam keilmuan oleh Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Hal ini menunjukkan bagaimana beliau itu betul-betul menikmati ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, lezatnya beliau di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan dengan ilmu yang begitu luas, beliau tidak pernah menyaksikan menganggap dirinya sebagai orang yang alim. Beliau menganggap dirinya tidak memiliki apa-apa. Bahkan beliau dengan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, beliau tetap terus tawadhu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, memiliki jalur nasab yang tinggi, tersambung kepada Nabi besar Muhammad SAW, tetapi tidak pernah tertipu sedikit pun dengan nasab yang Allah berikan kepada beliau Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim yang tersambung kepada Nabi besar Muhammad SAW, sebab beliau menerapkan apa yang disabdakan Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang rendah hati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tawadhu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, niscaya dia akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. فالعلم تشريف وما فيه من التكليف أكثر، فلهذا السلف الصالح أخذوا جانب التكليف من العلم ولم ينظروا إلى جانب التشريف، فلهذا كلما ازدادوا علما زادهم علمهم علما بجهل. النسب فيه تشريف وهو أكثر منه فيه تكليف، ما أخذوا من النسب الشرف وتباهوا بالنسب، لا، بل أخذوا التكليف، فصار حملوا على عاتقهم شريعة المصطفى محمد لنشر أخلاق النبي محمد، أدب النبي محمد، سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، بهذا على قدرهم عند الله وعند النبي محمد وعند جميع الخلق. Kita tahu bahwasanya seperti Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau begitu menyadari kemuliaan yang Allah berikan kepada beliau dari segi nasabnya, tetapi beliau lebih memilih sahabat manusia seperti beliau ini, bahkan seperti orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapatkan dua, ada tasyrif, kemuliaan, dan juga ada taklif, tuntutan. Maka mereka para salafun saleh lebih memilih jalan taklif, sehingga mereka lebih menekunkan, bahkan menyebarkan daripada ilmu, belajar ilmu dengan begitu tekun, bahkan menguatkan kaki mereka di dalam keilmuan di hadapan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, tanpa memandang diri mereka sebagai orang yang pintar. Semakin bertambah ilmu mereka, mereka semakin merasa diri mereka adalah orang-orang yang tidak tahu apa-apa. Semakin bertambah ilmu, semakin merasa dirinya semakin rendah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, seolah-olah menjadi orang yang bodoh. Sehingga kalau kita lihat bagaimana mereka meskipun mendapatkan kemuliaan dari segi nasab, tapi mereka tidak pernah tertipu, bahkan tidak pernah pamer, bahkan tidak pernah membangga-banggakan nasab mereka, tetapi justru semakin menekan diri mereka untuk memaksakan diri mereka menyebarkan ilmu, menyebarkan syariatnya Nabi besar Muhammad SAW, sebab dihadap pada diri mereka, dalam pikiran dan jiwa mereka tidak ada yang lebih penting kecuali syariat Nabi besar Muhammad SAW, sehingga dikarenakan mereka mengemban syariat Nabi Muhammad SAW untuk disebarkan di mana-mana dan mereka menerapkan syariat tersebut, Allah angkat derajat mereka dan Allah harumkan nama mereka di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan naik derajat mereka di sisi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فالنسب والعلم أدب وخلق وخلق حسن متصل بجد الحسن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وإلا فكل يحسن التبجح بالأصول لكن ليس مذهب السلف الصالح، كل يحسن الكلام في العلم لكن ليس كلهم على نور الإخلاص الذي وقع عليه السلف الصالح من نور العلم، فهم مشوا على قدم الرسول وصحبه، قرنوا العلم بالعمل، فلهذا فاق ساداتنا آل بعلو غيرهم من العلماء غيرهم من الأولياء، فاقوهم بماذا؟ بطيب طعمتهم وقل خلطتهم وسلامة صدورهم والرحمة بعباد الله سبحانه وتعالى. Mereka
meskipun memiliki nasab yang mulia, tetapi yang mereka sambungkan adalah selain daripada ilmu yang mereka perjuangkan adalah juga tersambung di dalam keilmuan, harus tersambung, terhiaskan dengan akhlak yang begitu mulia, tersambung kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlak yang begitu baik. Sehingga di dalam kehidupan mereka ini, mereka tidak pernah membanggakan apapun kecuali mereka menyebarkan daripada akhlaknya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mereka menyebarkan ilmu, bukan sekedar ilmu, tetapi dibarengkan dengan pengamalan ilmu tersebut di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga ilmu yang senantiasa dibarengkan dengan amalan ilmu, pengamalan ilmu, dan diamalkan terus seperti itu. Sehingga mereka adalah orang-orang yang berjalan di jalannya para aslafun as-salihin. Bukan jalannya para salaf membanggakan nasabnya, bukan jalannya para salaf membanggakan kakek-kakeknya yang mulia, bukan jalannya para salaf. Jalannya para salaf itu adalah bagaimana mereka menghasilkan ilmu, belajar ilmu dan mengamalkan ilmu tersebut. Dikatakan bahwasanya mereka telah berjalan di jalannya Rasul dan di jalannya para sahabatnya dan di jalannya orang-orang yang soleh di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Karena itulah kalau kita lihat Sadah Ba'alawi, para Sadah Al-Ba'alawi, mereka para kalangan ulamanya dari para Sadah Ba'alawi mengungguli para ulama-ulama lainnya dikarenakan pengamalan ilmu, dan juga ada beberapa hal. Yang pertama adalah dikarenakan mereka sangat teliti untuk di dalam memasukkan ke dalam perut mereka makanan yang halal. Yang kedua adalah mereka jarang sekali melakukan kesalahan, sangat teliti di dalam pengamalan ilmu, betul-betul hati-hati. Kemudian yang ketiga adalah dikarenakan batin mereka yang bersih, tidak menanggung, tidak mengemban rasa perasaan iri dengki kepada makhluk Allah kepada para hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Dan juga yang keempat adalah hati yang penuh rahmah, penuh kasih sayang kepada makhluknya Allah subhanahu wa ta'ala, hingga dengan demikian Allah angkat derajat mereka. قنعوا بالقليل فأعطاهم الله الكثير سبحانه وتعالى. جاءت امرأة معها مد من الدجر تريد ولمولانا فخر وجود الشيخ بكر بن سالم، فقابلها الخادم قالت له هذا هدية للشيخ بكر بن سالم. قال الشيخ بكر بن سالم تحط تحت بيته قوافل من الهند ومن الروم، ما يحتاج إلى هذا المد. وكان في أعلى البيت يسمع الكلام مولانا فخر وجود، فلما سمع كلام الجفاء من ذلك الخادم خرج مهرولا في الدرج حتى أدرك المرأة وأخبرها بأنه الشيخ بكر بن سالم، فسلمته ذلك المد بنفسها، فقبل ذلك المد وشكرها ودعا لها، فخرجت كأنها تمشي في السماء من فرحها بتلك الأخلاق النبوية. ثم التفت إلى الخادم قال لو لم نشكر على القليل لم نعطى الكثير، وأنت لا تصلح لخدمتنا، إذ هؤلاء إذا جالسهم الخشب والجدار ينتفع بهم، فما بالك أنت من لحم ومن دم. إذن من جالس أهل الله ولم يتخلق بأخلاق الله فذاك لعلة في باطنه، لأنه صاحبهم لغرض خسيس، فلهذا لم يتأثر بأخلاقهم وآدابهم. Allah subhanahu wa ta'ala jadikan jiwa mereka adalah jiwa yang qanaah. Mereka merasa puas dengan pemberian Allah. Sedikit mereka terima dengan penuh ridha, sehingga Allah beri mereka dengan anugerah yang begitu banyak. Pada suatu kali ada seorang perempuan datang membawa roti yang penuh dengan kuah daging. Kemudian dengan roti dan kuah daging yang sedikit itu dia datang ke rumah Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Kemudian dia katakan kepada pembantu yang menjaga di depan rumah Syekh Abu Bakar bin Salim, dia bilang, saya ingin ketemu Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim secara pribadi. Saya ingin menyerahkan roti kuah ini tadi langsung ke tangan beliau. Kata penjaganya, kamu ini siapa? Kamu minta Syekh Abu Bakar bin Salim turun dari atas, dari tempat istirahatnya untuk turun ke bawah. Kamu ini siapa? Engkau lihat nggak, Syekh Abu Bakar bin Salim ini hampir banyak tiap beberapa waktu kedatangan kafilah-kafilah yang datang membawa bahan-bahan makanan yang begitu banyak, baik itu dari India ataupun dari berbagai daerah,
Bahkan dari luar Yaman mereka semuanya datang ke sini untuk membawa hadiah kepada Syekh Abu Bakar bin Salim. Sedangkan kamu cuma hadiahmu kecil, engkau minta langsung untuk ketemu secara pribadi dengan Syekh Abu Bakar bin Salim. Dia lagi berdebat dengan perempuan ini yang lagi hatinya dalam keadaan patah, dalam keadaan kecewa. Tiba-tiba terdengar suara langkah yang begitu bergegas Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim turun dari atas, kemudian langsung berkata kepada perempuan itu, dia bilang, wahai hamba Allah, mana yang engkau niatkan untukku? Kemudian diterima secara langsung oleh Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, diterima oleh tangan mulia beliau. Kemudian beliau mencium daripada pemberian ini tadi, diletakkan di atas dahinya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, sehingga perempuan itu diterima kasih secara langsung oleh Syekh Abu Bakar bin Salim. Kemudian dia merasa gembira, saking gembiranya seolah-olah dia hidup seolah-olah kayak orang yang jalan di atas langit seperti itu, saking dia gembiranya. Kemudian beliau berkata kepada pembantunya, dibilang, wahai fulan, kalau kita tidak menghargai anugerahnya Allah subhanahu wa ta'ala yang sedikit, Allah tidak akan memberi yang banyak kepada kita. Ini seorang perempuan yang mana datang dengan niat yang begitu baik, kemudian engkau tolak begitu saja. Kamu ini bagaimana? Sudah duduk berkhidmah kepadaku selama beberapa waktu, masa engkau tidak bisa mengambil manfaat? Kalau tembok dan kayu bisa lemas, bisa mengambil manfaat daripada duduk dengan orang-orang soleh, kalau seperti kamu, engkau ini punya daging, punya darah, punya perasaan, engkau tidak bisa mengambil pelajaran dariku, maka ini dikarenakan satu penyakit. Kamu mulai sekarang tidak boleh khidmah di tempatku, nggak pantas engkau khidmah di tempatku. Inilah ajaran daripada Sayyidina Imam Syekh Abu Bakar bin Salim. Tidak mungkin orang yang duduk dengan orang soleh kemudian dia tidak mendapatkan manfaat, melainkan dikarenakan penyakit ada di dalam hatinya, dikarenakan ada tujuan-tujuan yang nyeleweng, tujuan-tujuan yang enggak benar di hati orang tersebut, hingga dia tidak bisa mengambil manfaat daripada duduk dengan orang-orang yang soleh. Hakadha kana sadatuna ala Ba'alawi yuhsinuna adh-dhann fi kulli ahad muslim walau kan nagi illa fi anfusihim. لأن من أحسن الظن في نفسه فقد سعى في فسادها ولا يسيئون الظن بأحد إلا في أنفسهم لأن من أساء الظن في نفسه فقد سعى في نجاتها وسعى في ارتقائها. Begitulah mereka para sadah Ba'alawi, para salaf kita. Mereka sangat berprasangka baik kepada para hambanya Allah, tetapi berprasangka buruk kepada diri mereka sendiri, menganggap diri mereka sangat buruk sekali. Sebab kalau orang itu selalu menyangka baik pada dirinya, sudah menganggap dirinya sudah bagus, sudah menganggap dirinya sudah hebat, berarti dia sudah berusaha untuk merusak dirinya di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala, menurunkan derajatnya dari hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi mereka para asadatuna al-Ba'alawi, para salaf kita, mereka lebih husnudzon kepada para hamba Allah. Sebab kalau orang husnudzon kepada para hambanya Allah dan mencurigai kejelekan pada dirinya, dia akan semakin naik derajatnya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala, dia akan semakin dibersihkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. ارتقوا عند الله سبحانه وتعالى بحسن ظنهم. كان الشيخ عبد القادر الجيلاني يمشي مع وفد من أصحابه فإذا هو بشخص ملقى على الأرض يتنادى حتى سقط على الأرض من آثار السكر والعياذ بالله، فاستقذره الناس فمضى سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني فناداه ذلك الرجل: يا عبد القادر، قادر أم غير قادر؟ فانتبه الشيخ عبد القادر الجيلاني بعد أن كان مبتسما، أمسك عن ذلك وقال: قادر قادر. ثم قال: يا عبد القادر، قادر أم غير قادر؟ فبكى الشيخ عبد القادر، فما يدرون ما الذي يفهم هذا. ثم درى، رأى يبكي، قال: يا عبد القادر، قادر أم غير قادر؟ فقال، فإذا الشيخ عبد القادر يرتعد ويخر ساجدا لله. فقال أصحابه: ما فهمنا شيء. فقال: يناديني: يا عبد القادر، قادر
أن يتوب علي وأنا في هذه الحالة وينجيني من حالة السفالة وتحسن حالتي عنده؟ فقلت له قادر. فقال لي يا عبد القادر قادر أم غير قادر في الثانية؟ فقال، فقلت له قادر. فقال قادر، قادر على أن يعطيني المقام الذي أعطيته؟ فقلت له قادر أن يرقيك إلى مكاني. ثم قال في الثالثة قادر يا عبد القادر أم غير قادر؟ فقال يا عبد القادر قادر أن يجعلك محلي وأكون محلك. فخفت من مكر الله، خفت من مكر الله. من ولي الله سلطان الأولياء في زمانه يقول خفت من مكر الله. فلا يغتر إلا سفيه العقل مقبون، إذ أن الله إذا وفقك لطاعة فاشهد المنة له، فهو يريد منك شكرا لا مباهاة عند الناس. وإن أوقعك في زلة فسلم، فاعلم أنه يريد منك انكسارا خضوعا تذللا، فاسأله بلسان الذلة والاضطرار حتى تكون تلك المخالفة والمعصية سبب لنجاتك. فرب معصية أورثتك ذلا وانكسارا خير من طاعة أورثتك عزا واستكبارا. Mereka para salaf kita banyak berhusnudzon kepada para hamba Allah. Kita bisa belajar daripada Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, Sultanul Aulia. Suatu kali beliau melihat di tengah jalannya ada satu orang yang lagi mabuk, kemudian dia bergelimpang di tanah yang becek. Di saat itu orang-orang tidak mengindahkan orang ini, tidak dianggap sama sekali. Kemudian dari jauh orang ini mengatakan, wahai Abdul Qadir, apakah bisa? Beliau mengatakan bisa. Terus dipanggil lagi, ya Abdul Qadir, apakah bisa? Beliau katakan bisa, sambil menangis yang kedua kalinya. Kemudian yang ketiga, ya Abdul Qadir, apakah bisa? Kemudian beliau nangis terseduh-seduh dalam keadaan terjatuh tersungkur, menangis terseduh-seduh. Beliau mengatakan bisa, bisa, dan bisa. Heran murid-muridnya, apa ini? Kemudian beliau ditanya oleh murid-muridnya, dibilang pada kali yang pertama orang yang mabuk tadi mengatakan, wahai Abdul Qadir, apakah Allah maha mampu, apakah Allah berkenan mampu untuk mengampuni dosa-dosa saya? Kata Syekh Abdul Qadir Jailani, Allah maha mampu untuk mengentas kamu dari dosa-dosamu. Di pertanyaan yang kedua dia mengatakan, wahai Abdul Qadir, apakah bisa Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepadaku kedudukanmu kepadaku sedangkan saya dalam keadaan maksiat seperti ini? Maka saya menangis, saya katakan Allah maha mampu, Allah maha mampu, Allah maha mampu. Kemudian pada saat yang ketiga dia tanyakan kepada wahai Abdul Qadir, bisakah Allah mengganti aku di posisimu dan engkau di posisiku menjadi orang yang mabuk seperti aku wahai Abdul Qadir, sedangkan aku menjadi kamu dalam pangkat kewalianmu itu. Saya takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Saya menangis terseduh-seduh. Kemudian saya mengatakan Allah maha mampu, Allah maha mampu, Allah maha mampu. Jadi di sini mereka tidak pernah memandang pada diri mereka kebagusan sama sekali. Mereka selalu mencurigai diri mereka adalah orang-orang yang buruk, mencurigai diri mereka dengan penuh tuduhan pada diri mereka sendiri. Karena itulah orang-orang tersebut mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab orang yang selalu memandang dirinya baik, maka dia adalah orang yang jauh dari Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi yang memandang dirinya jelek, dia akan diangkat derajatnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. يقول مولانا فخر الوجود الشيخ بكر بن سالم سلوكنا بمخالفة الهوى والنفس بهذا ارتقى مراقي عالية كما قالت الشيخ سلطان بنت علي الزبيدي في سيدنا الشيخ عبد الرحمن السقاف، شريف جاهد النفس الذميمة صبر حتى ملكها بالعنان. وما له نفس ذميمة الشيخ عبد الرحمن السقاف، إنما شريف له نفس أبية مع هذا يجاهدها، له نفس أبية. يقول سيدنا الشيخ عبد الرحمن السقاف
لما بلغنا بالنفوس ما شق نلنا المنى، فنحن عبدنا صنوف العبادات، لكن لما رجعنا إلى انكسار النفس بيننا وبين الله نلنا كل شيء. لهذا يقول سيدنا العيدروس الأكبر: الكنوز، كل الكنوز في الانكسار لله في جوف الليل. بهذا الانكسار يحفظك الله من المعاصي، يحفظك الله من المخالفات، يحفظك الله من الصحبة السيئة، يحفظك الله من أذى الإنس ومن أذى الجن. Dengan maksiat, kalau kita dimuliakan oleh Allah dengan ketaatan, hendaknya kita tunduk kepada Allah, kita terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau seandainya kita dalam keadaan maksiat, hendaknya kita hinakan diri kita di hadapan Allah agar naik derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Syekh Abu Bakar bin Salim beliau mengatakan, prinsip jalan thariqah kami adalah melawan hawa nafsu. Melawan hawa nafsu ini adalah jalan mereka para aslafun shalihin. Dikatakan bahwasanya oleh Sayyidina oleh Syekh Sultanah Az-Zabidi, Syekh Sultanah Az-Zabidiyah. Syekh Sultanah Az-Zabidiyah menggambarkan, menceritakan tentang Sayyidina Abdurrahman Segaf, seorang yang mulia. Ketika berhasil menundukkan, berjuang melawan hawa nafsunya hingga dapat mengontrol hawa nafsunya. Bahkan dikatakan bukan sekedar orang mulia biasa, tetapi jiwa yang mulia, hingga berjuang begitu kerasnya untuk menundukkan hawa nafsu hingga naik derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan oleh Sayyidina Abdurrahman Segaf, falamma minal ketika kami betul-betul menundukkan hawa nafsu dengan susah payah, barulah kami mendapatkan semua yang kami cita-citakan daripada kedekatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ma balagna minan nufusi masyaqqa nilnal muna. Inilah kita lihat bagaimana mereka tidak menggapai derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, melainkan dengan proses pembersihan diri, melawan daripada hawa nafsu, dihilangkan semua pengakuan-pengakuan, tipuan-tipuan daripada hawa nafsu dan syahwat, daripada hal-hal yang selain Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan oleh Sayyidina Al-Idrus Al-Akbar, beliau Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Idrus, beliau mengatakan, barang siapa yang menginginkan kemurnian hati yang bersih dari Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya dia betul menangis dengan hati yang patah, dengan hati yang hanya menangis kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika di tengah malam banyak menangis kepada Allah Subhanahu wa taala. ويقول سيدنا العيدروس: من أراد الصفا الرباني فعليه بالانكسار في جوف الليل. هكذا شأن ساداتنا آل بعلوي. فلما ماتت النفوس حيت الأرواح، وإلا ما دامت النفس حية فهي لك حية تبعدك عن كل خير والعياذ بالله. إذا كان مخالفة النفس والهوى فيها خير كبير انتفع بها حتى الكافر، كشف عنه حجاب، فكيف بالمؤمن المتصل بسيد الأحباب محمد؟ كان هناك أحد من الكفار خالف نفسه وحتى صار يطير على الهوى، حتى افتتن به كثير من الناس، فقيل لسيدنا عمر أن الناس سيفتتنون بهذا الرجل، فأخذ عصاته وذهب يبحث عنه، فإذا هو في خارج البلد في بيت من عريش، ولما وقف على الباب ناداه: ما جاء بك يا ابن الخطاب؟ وقال لك: تعرف اسمي؟ قال: نعم. فلما جلسه قال له: بماذا أدركت هذا وأنت لست على دين الإسلام؟ قال: بمخالفة نفسي وهواي، كلما عرضت أمرا على نفسي رغبت فيه منعتها منه، أو لم ترغب فيه فأكرهتها عليه. فقالوا: فأنت في أمان، لكن أدعوك بدعاية الإسلام بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فأطرق ساعة ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. قال: عجيب، هذا العمر يمضي في الكفر، والآن في لحظة أعرض عليك الإسلام فتدخل في الإسلام.
فقال نعم. عندما عرضت عليه الإسلام عرضته على نفسي فأبت وأدبرت، فعلمت أن في ذلك الخير فأرغمتها على الدخول في الإسلام. شوف هذا من جابه كل هذا بمخالفة النفس. فلهذا يقول علي حبشي والنفس، يقول الإمام الأبوصيري والنفس والشيطان فعصيهما وإنهما محضاك النصح فاتهمي. Kita tahu bahwasanya dari jalan para aslafun as-solihin, termasuk yang dikatakan oleh Sayyidina Imam Habib Abdullah bin Bakar Idrus, siapa yang menginginkan hatinya dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya dia betul-betul menangis di tengah malam. Kemudian ini adalah dengan cara melawan hawa nafsu. Orang yang melawan hawa nafsunya, tidak mengiyakan semua keinginannya, maka dia akan mendapatkan manfaat, bahkan dia akan naik derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau sebaliknya, dia iyakan semua yang dikatakan oleh hawa nafsunya, apa yang diminta oleh hawa nafsunya dia iyakan, syahwatnya semuanya dia penuhi, maka dia sendiri yang akan celaka. Bahkan manfaat ini bagi orang yang menahan hawa nafsu bukan hanya sekedar orang Islam saja yang mendapatkan manfaatnya, bahkan orang kafir bisa ambil manfaatnya. Diceritakan bahwasanya ada satu orang, dia sudah lama setiap apa saja yang disebutkan oleh hatinya yang diinginkan mesti dia lawan. Apa saja yang dia ingini tidak dia iyakan, sama sekali tidak dia iyakan, sampai dia itu memiliki keringanan di dalam tubuhnya, bisa terbang. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, kaum muslimin mengatakan ini bukan orang Islam, kalau ini terjadi bahaya, banyak orang yang akan tergoda, bahkan akan mengatakan berarti Islam nggak benar, akan terfitnah oleh oleh perbuatan orang tersebut. Datang Sayyidina Umar bin Khattab. Ternyata datang di situ di sebuah bangunan, di sebuah tempat dari tanah, kemudian beratapkan daripada pelepah-pelepah kurma, rumah yang sangat kecil. Kemudian di situ begitu Sayyidina Umar bin Khattab masuk, kemudian orang itu mengatakan, "Mau apa kamu kemari wahai Ibnul Khattab?" Loh, tahu ya, padahal saya belum ngabarkan kepada dia tentang nama saya. "Kamu mau apa kamu kesini wahai Ibnul Khattab?" Masuk Sayyidina Umar. Kemudian dibilang, "Kamu kok bisa seperti ini, gimana?" Dibilang, "Saya apa saja yang saya inginkan tidak saya iyakan. Apa saja yang diutarakan oleh keinginan saya atau syahwat saya, semuanya saya tolak, bahkan saya perangi." Kemudian setelah itu Sayyidina Umar mengatakan, "Saya tawarkan kepada kamu, saya ajak kamu untuk masuk Islam, ucapkanlah la asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Orang itu terdiam menundukkan kepalanya sebentar, kemudian setelah itu dia mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Ketika engkau utarakan kepadaku permintaan agar mengajak aku untuk masuk ke dalam Islam, asalnya diri saya ini berat. Saya renungkan lagi, saya ajak diskusi diri saya. Kemudian saya tahu diri saya menolak, jangan masuk Islam, jangan masuk Islam. Ternyata saya tahu bahwasanya kalau saya lawan keinginan saya, maka saya akan mendapatkan kebaikan. Kan tadi dirinya mengatakan jangan masuk Islam, akhirnya dilawan dia dengan masuk Islam, mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi dengan dilawan, jiwa ini akan hidup. Tapi kalau jiwa ini dituruti, semua kesenangannya itu diikuti, maka jiwanya ini akan menjadi rusak, jiwa ini akan menjadi bobrok. يقول الحبيب علي حبشي واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنية. يقول الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ما سلك عمر فج إلا وسلك الشيطان فجا آخر. هل هذه خصوصية لعمر؟ ليست خصوصية لعمر، بل كل من خالف نفسه وهواه فرق الشيطان من فجه ولم يقرب منه. وناس يفرق منهم الشيطان، وناس يحبهم الشيطان لأنهم يسمعون كلامه، يبتعدون عن الرحمن. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطان فهو له قرين، نقيض له شيطانا فهو له قرين. مر أحد من الصالحين على المسجد، وجد كشف له عن شيطان قائم على باب المسجد: يا عدو الله ما أوقفك على باب بيت الله؟ فقال: أريد أن أفسد على ذلك المصلي صلاته. وما منعك يا عدو الله؟ قال: منعني نفس هذا النائم، نائم على قوة يقين بالله.
نائم على مخالفة نفسه وهواه، نائم يحرس قائم. سبحان الله، هكذا شأن اليقين بالله. لهذا يقول الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم: يبلغ العبد بقوة يقينه مقام قائم الليل صائم النهار، يعطى من العبادات الشيء. وقد اجتمعنا وإياكم في هذا البيت المبارك إن شاء الله على ذكر مناقب هذا الإمام العظيم مولانا فخر الوجود، فنسأل الله أن يحول حالنا وحالكم إلى أحسن حال، ويخلينا ويخليكم عن سيء الخصال، ويحلينا ويحليكم بزين الخصال بجاه النبي محمد مولى بلال. واحفظ القلب ayulima bihi syaitan wan nafsu wal hawa wad dunya. Ya Allah, jagakanlah, jangan sampai jiwa ini dirayu atau digoda, hati dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh setan, oleh dunia, oleh hawa dan oleh nafsu. Ini doa daripada dalam yang disebutkan dalam qasidahnya Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi. Dan tentunya kalau jiwa kita ini mau nasihati kita, jangan dituruti, sebab itu adalah musuh bagi kita, seperti yang dikatakan oleh Sohibul Burda. Dan tentunya kita jelas bahwasanya orang yang menahan hawa nafsunya, dia akan mendapatkan derajat yang begitu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ketika Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau Umar bin Khattab ini menempuh satu jalan, maka setan akan minggir, nggak menempuh jalan yang sama. Apakah ini khusus untuk Sayyidina Umar? Tidak. Kenapa? Dikarenakan Sayyidina Umar adalah orang yang sangat getol melawan hawa nafsunya, sangat keras kepada dirinya sendiri, sehingga berbeda. Kalau itu berlaku bagi semua siapa saja. Kalau ada orang yang banyak melawan hawa nafsunya, maka dia akan dijauhi oleh setan. Sebab sejalan di dalam ayat suci Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala firmankan, barang siapa yang berpaling daripada mengingat Allah Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa ta'ala akan ikatkan pada dirinya setan, sehingga orang tersebut akan didampingi oleh setan. Setan akan cinta kepada orang tersebut. Kenapa? Karena dia dengarkan setiap apa yang diucapkan oleh setan, yang diajakkan oleh setan, digodaan setan, semuanya diiyakan. Jadi karena itu jangan sampai kita menjadi orang yang seperti itu. Dikatakan oleh Sayyidina Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ada orang yang memiliki dengan keyakinan imannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, amalannya kelak di akhirat mencapai pahala orang yang bangun malam dan puasa di siang hari, bahkan mendapatkan derajat yang begitu tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu, sebagaimana kita dikumpulkan di dalam majelis yang mulia ini, di dalam halnya Sayyidina Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim, maka semua kita betul-betul mendapatkan manfaatnya insyaallah. Allah يبارك في هذه الحولية وإن شاء الله تدوم كل عام ونحن وإياكم في أمان وسلام، في زيادة في كل عام، في أرزاق، في خيرات، في بركات، ويبارك في هذا الدار وفي من سكن في هذا الدار وفي من دخل في هذا الدار وفي من طعم في هذا الدار بجاه النبي محمد المختار. ولا ننصرف وإياكم من هذا الدار إلا وقد حول ولا واحد منا ومنكم صفته مذمومة المخالفة للنبي المختار إلى صفة محمودة موافقة لسنة النبي المختار محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، فيزداد كل واحد منا إحسانا إلى إحسانه، ويرتعد ويرتدع عن كل دون، ويعشق كل غالي، ويعشق منهج الهادي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ويجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مأزورا ولا مأثوما يا رب العالمين، ويجعل أيامنا الآتية خير من أيامنا الماضية في كل حال، ويحفظنا وإياكم من أحوال أهل الضلال بجاه النبي محمد صفوة أهل الكمال، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Tadi beliau doakan semoga Allah berkahi majlis ini, semoga terulang insyaallah tiap tahun, terus istiqomah majlis ini. Allah berkahi yang hadir di dalam tempat ini, yang tinggal tempat ini dan makan di tempat ini.
dan semoga nanti Allah Subhanahu wa taala merubah dari kita sifat-sifat yang jelek menjadi sifat-sifat yang mulia. Jangan sampai ada yang terharamkan di dalam majlis yang mulia ini. Dikabulkan semua hajatnya antum oleh Allah Subhanahu wa taala. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.